Halo, assalamualaikum teman-teman, welcome back to my channel Skaroma. Oke, di video kali ini aku akan membahas tentang gangguan sistem pernafasan yang pastinya sering banget kita alami, yaitu batuk. Batuk sendiri yaitu respon alami tubuh ketika ada benda asing yang masuk ke dalam sistem pernafasan atau saluran pernafasan kita. Semua orang pasti akan mengalami batuk-batuk dan pernah mengalami batuk-batuk, termasuk saya sendiri ya. Mungkin ada sebagian orang yang ketika dia mengalami batuk, dia nggak mau minum obat sama sekali. Karena apa? Karena dianggapnya, nanti juga batuknya bisa sembuh sendiri, bisa hilang sendiri. Tapi tahukah kamu apa yang terjadi ketika si batuk itu tidak diobati? Yang pertama yaitu kalian akan mengalami menurunnya nafsu makan, kemudian tidur jadi susah karena batuk-batuk terus, dan pastinya bisa menyebabkan mual bahkan sampai muntah. Kemudian dia bisa langsung menjadi sakit kepala. Ini aku akan mereview beberapa obat yang kalian bisa temukan di apotek-apotek terdekat. Oke, langsung aja. Obat yang pertama yang aku akan review yaitu ada Ambroxol, yaitu 30 mg, bersifat sekretolik ya. Jadi dia itu mengeluarkan sekret atau dahak yang udah kental di saluran pernafasan kayak gitu. Untuk perhatian juga, Ambroxol ini nggak boleh digunakan selama masa kehamilan. Kalau kalian misalnya lagi menyusui boleh mengkonsumsi, tapi sesuai dengan anjuran dokter ya. Bila sakit berlanjut langsung hubungi dokter, puskesmas atau enggak klinik terdekat. Obat yang kedua yaitu ada Flucadec ya. Jadi ini dalam satu obat ini ada beberapa macam zat ya. Di sini ada paracetamol 500 mg, kemudian ada guaifenesin 50 mg, fenilpropalamin 15 mg, dextrometorphan HBr itu 15 mg, dan ada mengandung CPM 1 mg. Flucadec ini dia bekerja sebagai antipiretik dan analgetik. Jadi untuk penurun demam juga bisa ya. Untuk anti nyeri juga bisa. Kemudian sebagai dekongestan hidung ya, antitusif dan ekspektoran, yaitu sebagai pengencer dahak dan untuk mengeluarkan sekret yang ada di jalan nafas gitu. Biasanya ini Flucadec ini digunakan untuk meringankan gejala flu seperti demam, kemudian sakit kepala, hidung tersumbat, dan bersin-bersin disertai dengan batuk. Kalian bisa konsumsi ini ya. Dosis yang dianjurkan untuk dewasa yaitu 3 kali 1 tablet. Kemudian untuk anak 6 sampai 12 tahun 3 kali setengah tablet. Ya, obat ini perhatian juga ya. Tidak boleh digunakan untuk penderita dengan tekanan darah tinggi, kemudian dengan penyakit jantung, dan ada riwayat diabetes mellitus atau penyakit gula. Lanjut yang ketiga yaitu ada Grantusif ya. Nah, ini Grantusif itu obatnya hampir sama dengan Flucadec yang tadi aku jelaskan. Cuma di sini bedanya, di sini itu nggak ada paracetamolnya. Kandungan dari si Grantusif itu sendiri yaitu yang pertama ada dextrometorphan HBr. Di sini ada 15 mg. Itu bekerja dengan cara meningkatkan ambang refleks batuk kayak gitu. Kemudian kandungannya ada lagi yaitu gliseril guanikolat. Di sini 100 mg. Kerja sekresi saluran nafas sehingga bisa lebih mudah mengeluarkan dahak. Kemudian ada lagi kandungannya yaitu diphenhydramine HCl, yaitu di sini ada 5 mg.
Fungsinya yaitu dapat menghilangkan gatal-gatal di tenggorokan serta disertai bersin-bersin. Biasanya kalau kalian batuk, kalau kita batuk, saya sendiri kalau misalnya batuk kan kayak ada gatal-gatalnya di sini ya. Itu kan kalau nggak dikeluarkan kayak gitu ya, kan kayak kurang kurang puas aja kayak gitu. Jadi di sini udah ada kandungannya untuk mengurangi si gatal-gatal. Mungkin dari karena alergi juga bisa. Ini juga nggak terlalu menyebabkan ngantuk untuk obat ini ya. Grantusif itu sendiri yaitu digunakan untuk obat batuk, kemudian pilek juga bisa, kemudian untuk gatal-gatal yang di tenggorokan sebab alergi juga bisa menggunakan ini. Kalau misalnya kalian batuk, pilek, kemudian ada disertai pusing ya, kalian harus minum juga paracetamol karena di obat ini itu nggak ada kandungan paracetamolnya. Beda dengan kandungan yang tadi saya sebutkan yang Flucadec itu. Flucadec itu dia udah ada paracetamolnya, jadi kalian nggak perlu minum paracetamol lagi kalau udah minum obat ini ya. Kalau udah minum obat Flucadec ini. Kalau yang Grantusif ini, kalau misalnya kalian disertai pusing, kalian bisa menambahkan paracetamol di sini ya. Dosisnya yaitu 2 sampai 3 kali sehari untuk dewasa, kemudian untuk anak-anak 6 sampai 12 tahun 2 kali setengah saja. Jangan lupa selama kalian minum obat harus diimbangi dengan minum air putih yang banyak, yaitu minimal 8 gelas sehari. Oke, lanjut. Ini ada sirup, rekomendasi sirup ini untuk anak-anak ya. Jadi ada Coldlexin ya. Di sini udah ada kandungan paracetamol juga. Kemudian ada CTM biar nggak gatal-gatal di tenggorokannya. Ada phenylephrine HCl, ada kaligus sulfagus. Ini itu untuk meringankan gejala flu seperti demam, tenggorokan gatal, kemudian ada batuk, hidung tersumbat juga bisa ya kalau yang ini ya. Ini biasanya untuk anak usia dewasa juga bisa, untuk anak SMP kayak gitu kalau dia nggak mau tablet bisa disarankan pakai ini ya. 3 kali 2 sendok takar kalau SMP di atas umur 12 tahun. Kalau umur 6 sampai 12 tahun itu 3 kali 1 sendok takar aja. Itu udah 5 mg ya. Setiap sendok takarnya. Kemudian satu lagi ini ada Pectinco. Ini untuk bayi ya. Nih. Pectinco ya. Ini itu untuk bayi bisa untuk umur 1 tahun juga udah bisa ya. 2 sampai 6 tahun biasa 3 pakai gelas takar, ini untuk udah ada gelas takarnya juga ya, udah praktis. Udah ada mili-milinya juga di sini. 5 mg sampai 2,5 mg sampai 15 mg ya. Ini sama untuk meringankan hidung tersumbat, gejala batuk serta flu disertai demam juga bisa. Oke, cukup sekian video dari aku, mudah-mudahan bermanfaat. Yang penting kalau misalnya kalian udah sakit lebih dari 3 hari atau lebih dari 4 hari, segera hubungi dokter atau ke puskesmas, klinik atau rumah sakit. Kalian juga bisa request di kolom komentar next video aku mau bikin apa, aku mau review tentang obat apa. Kalian bisa komen di bawah ya. Aku tunggu. Terima kasih.